Ministra Justisa, Ministra Solidariedade Sosiál no Sekretáriu Estadu Juventude no Traballu selebra festa Natál hamutuk ho prizioneiru sira iha prizaun Becora. Kuarta-feira ohin iha prizaun Becora, prizioneiru sira selebra ona festa Natál hamutuk ne'ebé akompaña mós husi membru sétimu governu sira. Diretór Ezekutivu Prizaun Becora, João Domingos hateten, atividade Natál hamutuk ne'e sempre hala'o kada tinan atu fó ksolok ba prizioneiru sira labele sente mesak. Atividade ne'ebé ke governu oferese tomak sira kona-ba atividade Natál konjuntu ida, mai husi Ministériu Solidariedade Sosiál no mós Ministériu Justisa sira hamutuk. I atividade ne'e halo kada ba tinan-tinan, la'ós ba tinan ne'e. Ida-ne'e oinsá para atu haksolok sira, halo sira kontente, ho ida-ne'e para sira labele sente mesak. Iha biban ne'e, Ministra Justisa enkoraja ba prizioneiru sira atu kontribui ba nasaun liuhusi moris hakmatek no hasees an husi aktu violénsia no asaun krime. Dala ruma ita bele halo buat ruma la loos, ida-ne'e tebes. Mas ita mós iha tempu para bele halo sasán di'ak. Ita-boot sira-nia tempu mós sei mai ba halo sasán di'ak. Ami ita kuandu ko'alia Estadu Timor-Leste, Timor-Leste presiza ita hotu. La'ós de'it presiza ida, ka rua, ka tolu, lae, presiza ita hotu. Ita hotu tenke halibur, i tenke fó ita-nia esforsu maka'as para bele harii Estadu Timor-Leste nian. Iha festa Natál hamutuk ne'e, prizioneiru sira kontente tebes liuhusi dansa dahur. Tuir dadus, oras ne'e daudaun, prizioneiru sira iha sela prizaun Becora hamutuk 563. Lolita Cabral, Jaime dos Santos, GMN.